ibi bintu kirazira kikaziririzwa kubizamo uhubagurika. Reka nongere mbisubiremo. Ibi bintu kirazira kikaziririzwa kubizamo uhubagurika. Ndongera mbisubiremo. Kirazira kikaziririzwa kuza muri ibi bintu uhubagurika. Nari nababwiye ko tugiye mu karere ka Huye, ariko ndi bugaruke amanota ndusha iyi kipe yiyongereye. Ubunane Wasili ubunane uba amanota 8. Ikintu kibaye babaye busy bahugira kuza kureba match ya Rayon Sport n'Amagaju, kandi twari muri gahunda yitwa bashuke baze bishore mu kibuga bahagwe amanota barushwa yiyongere. Ubu amanota 8. Ndababwira ikintu kimwe nshuti zanjye, banyamakuru nshuti zanjye, iyi weekend iyi ngiyi ivuyemo twinjiye mu cyumweru gisha. Ngiye kubaha breaking news muri iki cyumweru tugiye kwinjiramo. Muratekereza ari iyi? Reka nongere mbisubiremo. Twinjiye mu cyumweru cyaho nzabaha breaking news. Muratekereza ari iyi? Dutangarize. Tuzongera duhure. Aperi? Oya. Muri aperi ntago mbizi. Ntago nyamenya amakuru yawo. Ariko mubamera ubutumwa bumwe bwonyine. Ikipe ya Rayon Sport yavutse mbere yabo. Kabiri, ibi bintu irabibarusha cyane. Ntukite ku by'abandi rero, jya ubanza ukora ibyawe iby'abandi bize nyuma. Sio cyiza se? Ibi bintu kirazira kikaziririzwa kubizamo uhubagurika. Ubunane mundeke nitahe. Ubu ngubu systeme no kwisekera gusa. Reka twisekere. Amajyepfo araryohewe. Amajyepfo arasusurutse. Nari naje nambaye umwambaro wanjye kuko nari mbizi ko turi buze go. Hanyuma rero muzagira icyumweru cyiza, tugiye kwinjira muri Peace Cup. Rayon Sport ifite match ya 1/4, ifite match ya Gorilla, tuzahura ku munsi wa kabiri. Ku wa gatandatu dufite match ya Gasogi, mugiye kubona icyitwa Burudani. Nabashitse bagira ngo nabyiboreye, kumbi nari nzi biri bubere hano, kandi tubizi ko agomba kuba ane waje ratatabaya kane Byishimo ku bafana bari hano.
hamwe n'uruganda Ingufu Gin Limited dufatanye gusangira ibyishimo twisangirira inzoga zengwa n'uruganda Ingufu Gin Limited zimaze kwirahirwa na benshi mu guhuza benshi mu baturarwanda no mu karere nyuma yo gukundwa kw'izo mwishimiye cyane nka Red Warage, Ingufu Gin, Castro Gin, Gin G&S, Club Whisky, King Foodka, Medon, Radiant Gin, uruganda Ingufu Gin ubu noneho rwabengeye rikeri. Izi nazo zikaba ziri ku isoko mu bipimo bitandukanye harimo New House na Hometown. Nutegura ibirori bitandukanye ntuzabure izi nzoga dore ko ziboneka mu gihugu hose. Duhamagare kuri 0785 30 81 52 cyangwa kuri 0788 30 29 52.